Ми любимо свою Україну. Ми хочемо, щоб вона була єдина. Тож єднаємося, народ усі! Ми прийшли для того, щоб відстояти нашу єдність, щоб доказати всім, що Схід і Захід разом, що Схід – це Україна, і наші землі одні неділимі, і ми завжди будемо йти. Це об'єднання Севера, Юга, Запада, Востока. Вот что мы все вместе, что мы за свободную Украину, что мы против оккупанта, агрессора. Символ того, что Украина едина, это особенно актуально должно быть в Харькове, потому что кажется, что здесь есть какие-то сепаратистские настроения, и здесь много людей, которые на самом деле хотят в Россию или ощущают себя, да, частью российской культуры. На самом деле это не так, здесь есть большое количество людей, которые хотят жить в Украине, ощущают себя украинцами и хотят отстаивать это право. Я здесь сегодня, чтобы показать, что нету никаких границ между Западом и Востоком, что мы полностью поддерживаем как бы все части Украины в их начинании, как бы каким-то реформам, каким-то улучшением, может, не моментальным улучшением жизни, а к постепенному переходу к каким-то более современным ценностям. Это соединение Востока и Запада, это соединение всей нашей Украины, которая будет всегда жить единой неделимой страной. Ми єдині. Ми єдина Україна. Да, ми мирний народ. Немає сходу і заходу. Запада до Востока. З півночі до півдня. З півночі до півдня. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Герої твороги! Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина тільки ти, повірь. Це акція «Ланцюг єднання», ми взялися за руки, щоб продемонструвати, що Україна в нас таки єдина. І що ми за її цілісність. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття, Україна.